Horbi, dođi. Dođi, lijepo sjedni. Bravo. Bravo. Horbi, ajde lezi. Bravo. Horbi, okreni se. Ajmo, kako se okreneš? Znači da pokuša na ostranu. Bravo. Horbi, vidi, touch. Bravo. Drž ga, drž ga. Horbi, gdje pet? Bravo. Ajde vidimo će ovo sad uspjeti. Horbi, vidi ovo, vidi, sjedi. Sjedi, Horbi, vidi, neto. Sad, Horbi, neto. Neto, ne, neto. Horbi, vidi. Horbi, mirno, mirno. Neto, neto, neto. Bravo, može, ajde, okej. Ajde opet pokušamo, Horbi. Neto, neto. Vidi, neto, neto, neto. Okej. Bravo. I sad pokušamo ovo tu. Horbi. Mirno. Ne. Mirno. Bravo, dođi! Eto, uspjeli smo nešto. U 4 tjedna.